Il y a des seconds Adam. Il y a des seconds Adam qui est Jésus. Lorsqu'il a senti les douleurs, il a entré dans l'âme. Il a senti les douleurs. Il a senti ces douleurs. Il a dit non, Père. Si cela est possible, dans la dimension de l'âme, Jésus a dit, si cela est possible, éloigne cette coupe de moi, loin de moi. Mais lorsqu'il entre dans la dimension désormais, Père, non pas ma volonté, mais ta volonté. C'est-à-dire quoi? Les seconds Adam, il a attaché sa volonté à la volonté du Père. Il a attaché ses pensées aux pensées du Père. Il a dit non pas ma volonté, mais ta volonté. Je m'attache à toi. Je m'attache à ta parole. Je m'attache à tes pensées. Je m'attache à tes émotions. Je le Père. Tu m'as destiné à céder ma vie à la croix. J'irai à la croix. Le premier Adam, il s'est déconnecté de la parole, les conséquences, le péché éternel. Mais le second Adam, lui, au lieu de se connecter, mais il dit ceci: Père, non pas ma volonté, mais ta volonté. Je perds ma volonté pour recevoir la volonté du Père. Je perds mes pensées pour recevoir les pensées du Père. Je perds mes émotions pour recevoir les émotions du Père. Une vérité pour toi. Une personne qui a la vie éternelle. Cette personne ne meurt pas. Je répète encore. Une personne qui a la vie éternelle. Cette personne ne meurt pas. Roland, tu écoutes. Je sais que quelqu'un se pose la question. Mais Jésus-Christ était mort à la croix. Mais lui, il avait la vie éternelle. J'aimerais te dire, clair et net, personne n'a tué Jésus. Je répète encore, personne n'a tué Jésus. Écoutez, Frédéric, on a tapé Jésus dans la cour. On l'a tapé. Il gardait toujours son énergie. Il dit peut-être en cours de route, il va citer. On a tapé sur les plaies. Sur les plaies. On tape encore. On tape à Jésus. Jésus plaît. Mais il ne meurt pas. L'objectif était de les faire périr. De les faire mourir. On a tabassé. On a dit avec ses douleurs, s'il ne meurt pas ici, on doit lui donner la croix. On lui donne de la cour jusqu'à Golgotha. On lui donne la croix. Avec sa croix, il marchait. L'homme qui possède la vie éternelle, il marchait avec sa croix. Il y a une personne qui a dit non, je vais l'aider. Lorsqu'il essaie de prendre la croix, il a senti que ça pesait beaucoup. Ça pesait tellement beaucoup. Il n'a passé. Jésus-Christ est le même. Avec sa croix, il a monté. Arrivé à la croix, on l'a crucifié. Avec ses douleurs, Jésus-Christ n'a passé. Et à la croix, Jésus-Christ a parlé. Et il parlait avec quoi? Avec l'énergie. Il disait, Père, pardonne-leur. Parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils font. Ils ont pris encore du vinaigre. Mais cette personne, on l'a tabassé. On a fait tout ce qu'on pouvait faire. Mais il n'aimait pas. On prend même du vinaigre. On a mis ça sur lui. Jésus-Christ a dit. Il dit, Eli, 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 lama sabachthani. Donc il était toujours en train de parler jusqu'à la fin. Lorsqu'il est arrivé le moment, c'est Jésus-Christ qui a dit. Père, entre tes mains, je remets. Personne n'a tué Jésus. C'est Jésus-Christ lui-même. Il a
déclaration avec moi. Dis je ne mourrai pas. Dis je ne mourrai pas. Dis je ne mourrai pas. Je vivrai. Je vivrai. Et je rencontrerai les œuvres de l'Éternel. Au nom de commence à prier. Dis Seigneur, que ta vie soit activée dans ma vie. Que ta vie soit activée dans ma vie. Prie dans le nom de Jésus. Active la vie de Jésus dans ta vie. Au nom de Jésus. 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 Que la vie de Jésus soit activée dans ta vie. Que la vie de Jésus soit activée dans tes business. Que la vie de Jésus soit activée dans tes projets. Que la vie de Jésus soit activée dans tout ce que tu fais. Que la vie de Jésus soit activée au nom de Jésus. Soit activée au nom de Jésus. Et je ne mourrai pas. Je vivrai. Et je rencontrerai les œuvres de l'Éternel. Au nom de Jésus. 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 Merci Jésus. Merci Saint-Esprit. Merci pour ta présence. Merci pour cette atmosphère. Merci pour la parole. Grâce à la Seigneur. Aide-moi à marcher. Grâce à la Seigneur. Sur la puissance de l'attachement. Qu'on soit attaché à toi. Qu'on s'attache à ta parole, Yahweh. Qu'on s'attache à ta parole, Dieu. Père Céleste, Yahweh. Que je sois en connexion avec toi. Que je marche avec toi. Que je te témoigne de toi, Dieu. Que mes pensées soient tes pensées. Que ma volonté soit ta volonté. Que mes émotions soient tes émotions. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Merci Jésus. Merci Saint-Esprit. Merci Seigneur Jésus. Sois béni Jésus. Sois exalté. Be exalted. In Jesus. In the name of Jesus. You can feel the presence of God. Je vais sentir la présence de Dieu. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Oui, parce que tu es là. Because you are here. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Sous cette atmosphère, Under this atmosphere, tiens bien ton offrande. hold very well your offering. Tu vas prier. You are pray. Tu vas communiquer la vie You're going to communicate life. dans tes sources de In provenance. your source of income. Communique la vie Communicate life. dans ta famille. In your Au family. travers de cette offrande, Through this offering. bien-aimé, Beloved, je te donne 2 minutes. I give you 2 minutes. Tu vas prier. You want to pray. Tu vas dire Seigneur, au travers de cette offrande, Through this offering. s'il y avait la mort dans ma famille, s'il y avait la mort dans le business, s'il y avait la mort dans le mariage, s'il y avait la mort dans tout ce que je fais, que la vie au nom de Jésus. Prie au nom de Jésus. Communique la vie au nom de Jésus. Père, que ce moment des offrandes de Yahweh soit un moment Yahweh de transmission de vie. Yahweh, s'il y avait la mort quelque part, que la puissance de la vie se manifeste à Jésus. In Jesus. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Avancez avec votre offrande. Come forward with your Du offering. côté des sœurs, Karen, Sister Karen, vous allez bénir l'homme de Dieu. I'm going to bless the man of God. Du côté des dames Francine, By Sister les Francine. dîmes, Tithes, les dons volontaires, voluntary gifts, les offrandes de l'église, office of the church, vous amenez. bring them. Mais les enveloppes des rites, The envelope of rent, c'est là qui avait pris les enveloppes those des two rites, envelopes of rent, puissent approcher de vous aussi, come here, put it in front, devant la chair. put it in front of the Déposez pulpit, ça ici. put it here in front of Que Dieu the vous bénisse. Est-ce qu'on peut s'approcher? Can you come forward? Approchez Let us come forward. au nom de Jésus.